أعوذ بالله العلي العظيم من كل شيطان عنيد رجيم. بسم الله الذي ليس كمثله شيء وهو الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كرم بني آدم بفضله. نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، نؤمن به ولا نكفره أبدا، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا مثيل له ولا شبيه له ولا ند له ولا ضد له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم على من لا نبي بعده، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن والله إلى يوم الآخر. أستهل ذكري قائلا: ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أحييكم عباد الله بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بدي السلام أمرال سمبتي على لا فوي تجا فوي ديني على مما أكى وفوي تبو فوي لني على مما فوالا وني على فوتة سمبورتة جونا كيدي جيجي سرورو لني إبراهيم سمب على باولا بأنه له الاسم الكبير والمتكبر والجبار والعظيم. أقوى رمكو أليلي منصب بادي أليلي منصب دندوريني فين كابو ألي على لاستيم بنيا برو بدويا ورونين إبراهيم سمبي على باولا كعلى لو أنجي برو على موكرا أمرا سندو أنتقولا فصلي dans 29 samantika ala mami nyonda na tena nyonda tu kasalla na bona salmanu kalila batul bawjuma be kasro jamaro ala mukira ana juma ala ma shayara an fasuna an fajamana kajiya ala mukira kajiya Allah ta'ala tawkala na sanadu tula ala mukira kajiya sabatin urukini kharja flina ala mukira kajiya simayani kele ala mukira yala minin kelemeni senabi kam pato kisama kam pajamana kisama ala mukira ya rabbi man sanki ala ay jamana men kono ka wuli ka bol kono ala mukira an faso damada sula marani ni ala fe jama so dakun kan harjala ala mukira an faso ba harjala kana munan fani jigi karo ala mukira ya rabbi dimbayalu kaitano wayani ala mukira wa ba'd. قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون. صدق الله العظيم. أمبر الإسلام عليكم كافينا نعم جمعة مني nka wala damene manyina ko nyanyini na alafe adafa kanu wayanya alamu kira ndina dafa insha Allah noye moka kanka munke ikakanka sla juma mine ni be ala tiriya soro moka kanka bara jonke ikakanki jija ka semuna anika munto na ladi fara akanu bagaika na ladi fara asiriluka na di fara ala awliya uluka
ngo fayna nya memma insha Allah nino daimati ka yira aila wuli balla aya lon ka fo kala la few ko waliya na famuna ko an kelen bebe se kala ala la waliyudi mbeno wala da di ka dafa nga damne ala kitira ala folon sira ka fulale le kuma tani koni mbena tambedi insha Allah kon wati rali ayala mabolo kama wati nali halaya kama al safolo bin deseduna wala da kono ka be kuna awanya fe sabula anya karo dole do no yi muharram karo di namba ko mako jombende no yi sanyele ma karo di wa ko dole ala bolo Allah ta'ala kamen lola kabla wati nina ko fala kila de alayhi salatu wassalam wa ukala hayatuke ukala nyana ma yake ka ko wala ya karo ni lela alli yala maduna rabbi o ta anum bali ka alala tiyadi jonuma adinyaka sabula yala mabrado aro juma temini nkumada muharram nafsamantiya le ka kire le nyabuluma atilita nafsamantiya jombe le karo tilita samantiya bayle karo ndo ninka ko kombe nyati wodrona ambe karo ni kutuba beke ka karo nafsamantiya ko ntena bana kola be sabula sibarale wati na tabulo kama moya bara fireke wa dunya bara fireke amba esayele ka fereke anya bonda nyuma soro ko ni kilen bela nyam makabe awati luma ondo pe bade karo ni ne fene ye karo di ko tuli meno beni ala bolo ka ke jaka bo karo jonuye akan nan fulo di menuma kadam ne wori mu masa kata se sene sumama kata bla beganna jaka e bola fenda ma do ni nero nan fulo mu sene suma began jaka e bola no nero oro o wati le ni karo ni ne tunsera Allah kilaba Muhammadu nyana alayhi salatu wassalam atumbe sahaba lubla kawuli ka jaka lake kadam ne Madina konolama sabula jaka mafarda ya islama ya kono feu fo islama ya santannanina jaka aya jigira ka bengulema ukera ka lenme bato Madina li alayhi salatu wassalam atumbe sahaba ibla ka jaka lade kadam ne Madina masa wa Makka ani ko ka rasulullah ya bara do dugu fenfena alori ko islama ya nan ko tigi keleje sosola sabazo tumebla kwa tagarai ayirika ile oromi kwa tagarai kwa jaka ko kani aila ka kwanyana awati barate alamen kai so na kulula kaya ni dama utere kala karo lilela me kubra palimra bwasa wa masidima na bolotilu tay jaka bola ko poli sungaro sira mene koli mala ala pew ni anu be sungaro na palo katem Ahmad al-Bashiruka nanga sungaro na palo nyanyama kilaba Muhammadu kalo anu di alayhi salatu wassalam ala ere kalo anu di subhanahu wa ta'ala koni ala kala kila ya marka e jaka mina ala jonuna wa tara mina la karoni ne la atibe kono tabo jaka aya dima ko pabla la nemaro tegila ni jombe ne karoni ne tutira atumbe sahaba lubla ka jaka mina na kultigila metisa ko kabla sungaro la ko sungaro le nafaka ko nafa mi karon na etolo ni ko lo ite sungaro makono be ala ko la yaqurana la akol laqad kana lakum fi rasuli uswatun hasana akwa yalo ka ko kumara nyamala nyogo pempendi aima ka ko kai kan kai la ko suma karta tama ako nay ka suma kelaba Muhammadu tama alayhi salatu wassalam wole nema no bensema kanyi ayye katema to beka ibila kola mogo tama ni ka suma kila tama idi bensema ni jigisigi soro wolero katem moto ma bela den taka oro kila timbe kono ka bo jaka aya jigima ama alabulu ko ko abla la nemaro tegila atre jaka minala jombe ne karolela waka arofara nyama oro bade o jombe ne karole loleni kila ka ke tede ni karamugo men kunyana ko sungaro makono o ba se ila jaka boba ne ma fiya ka wuya fiye de me kila ka ke karole lela eni hakli do disa karamugo men wuri ni wule kila ya lima ubi ni kila ba Muhammadu le kila ya lima o ire ila hakli ma la barabu ni karamugo wule ka sungaro nafa lon ka tami kilaka alayhi salatu wassalam ubi ni kila de ka sungaro nafa lon ka tami karamugo ka ire hakli la barabu
anka nafa falon sungaro la kelaba muhammad le ka banka nya alayhi salatu wassalam anka nafa falon karo nina ani karo to malla kelaba muhammad le ka banka nya alayhi salatu wassalam oro akati beke ajaka min la karo nila woni karo ni sira aba ko nyambulo tigelu nyana kay jaka bo kadi alama oro wono fe badi watina tabulo kama alako aku ya ayyuhal ladina amanu bade nete ay jamfa wala kama neko ay nyana wallahi ina sulama yaji ayma afiala nyani na sayate nara kallamen no ya jonjonyi ni dona jahannama o bori yere la kuna boyandiro ila toloma bale ya wole kite no te ne ko ni ba di ma afiala wallahi ala ka jaka nin kani sulama ya lote afogo qawaidul islam khamsa bade sulama ya lote ko lote lolu kelen taro ala ka men ko be depuis shahada la ko kana se selima kana se jaka ma ko te suma ko bla hijira ala ka bedi molule ma mo menu limaniyali mbeni mbe qur'ana aya dai ma ya kelen kutuba dollo ana wati ko no so insha Allah nini kelen fen ditora ala bulu ala ka be kuma daminela akola be kuma daminela ko ya ayyuhal ladhina amanu alu mu'minu kira mu'mini di kalimaniya mu'minu sona jugu ya blala ka jugu nyuma ya mine ko la batuka no ya suni teli mu'minu sona ka wiya fotoy ka kanun toy ka namara dabla ka jamfa toy mu'minu sona ka jugu ya dabla ka dolobinu toy ay ka kuma minu me fallahu ta'ala tanama kolle mu'minu sona ka dinya woluma ka ala bato mine ala ka sulama ya lote lolu kelen dayni woydema ako jaka kuma daminela ako aluli mali ya jon menu ka koton tala kan tala toy kan tawa kan diana sila ko mine no ye jugu nyuma ya di kinya tin kelenya batola akombe mun ko ay nyana nka menu ga hardiga batigi di alulo tan nan polo di ayma nan polo men seni jaka boma wa ayla nan polo wulu menu kay tani ni hirbi haraba do ko wulu kote ka yirla bade ko alaka mu'mini ne masuzu ako mina tayyibati ma kasabtum menu kay lan nan polo nyini halala siyaka dama nan marani nan polo kote iriba nan polo kote woni gwe nyaga ministère men do ko afere kam patron tromper ko la na bloki ko côté eta o kotoni ne ala tafe ala côté qur'anala suratul baqara la ayat keme plus bi woro an woro la ko woni gwe keni sanu men do sanu sanabolo ko afere patroma ka tromper ka na ala na folo men ka kiku ika sanu men dama ko woni dima jaw pete sanu ni woni gwe yaro ibulu kala teta feketa kosoni jahannama yima konora lima tubi kabwama enen ka mo ila zaman namara ko na fulo hiribi haraba ko kiku onye ta koni ki ka gramu kemesoro eta kote ki ka kilo soro billahi eta kote iriba nan fulo kote fo atege nan fulo kote nan fulo men nyinida halalaro nan fulo men nyinida halalaro ka soro ala la silaka nanfolo sanumao ala ko mina toyibati ma kasabtum ay ka sanuma men soro nanfolo sanuma mo tonyo nanfolo te nanfolo meli nfa ye jaka bo wodero alu mu'miniru ako ay jaka boro kadi ale alama ako ko da mina la nanfolo mugu masa wa sayla tene suma no manyemen na bola duguro ayi woro bade mbe mun fi nyana oka Allah ta'ala asabe nan kuma fen kola aba be ko limani ya jone e mu'mini ka ben ma damma kalen alu tegala mu'mini ni ala mokera wa qala aidan wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'u rasula la'allakum turhamun ako alu jonu ay la tellalo alaye kila fi mantonu kay ka tellalo alaye anya lo men famuna lo ko te koy sili wati brase istawu sufufakum wa manatibakum wa i'tadilu okote ay safallati lakila kanya ka kama kunu be nyoma wa aqabikum kayla kama kunu latele oy kote koy seli kele kofe ambani ko fa safala telena ka wolla ko ka ansono me nyasi nyona ka ala kele nyabato amboni ko misrila ka anja so an jogoludo baratu jogo ya menu be ana seli be ka an kwa barayila kan ya wolle toyi ka seli lolento bada foto nema ko ka tillalo na la kudro wa aqimus salata akole nay bana sella ikana jogo yake ay la seli kana be ka boy bolo akoya lolento seli ko faye sabati jogo nyuma yaka ako ko fedo nkan nangulo di mo menuma a hakan sira jaka boma akoya nangulo jaka boka dine alama
ako waya jakabo nyaliro wa ati'u rasula ay kila kam bato koy kila kam ne jomene tarol lakabo mo la nan ko teni jakabo hakama akantite selo mandino daima sisa ijija ila nan ko jakabo karon nay kadi alama ala ka nyini fe karon ni la sansa nini sira so ila nan ko jakabo kadi alama kila ka si beke ana ko jakab ne la nan ko tigi ila jomene karon ne la ka boy ko ala ka bonya mema ako wa ati'u rasula ay kila kam bato aka bonya menke aka bonya menko aya bote kadi alama kanini ay sewra arabu kera ako la'allakum turhamun ako nay tira kera ke wole na to ay solane ala la kinen tiya ne mala kanini alu sewra arabu kera o kobe ako kelama ako khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirukum wa tuzakkihim biha suratu tauba ako kela ngana bolo di mu'minu ma iman tonuno men ko kayle lanne alala nay kera mu ne ye mu'minin ni ako wela na bolo jaka mina aila ya boka dine alama o bonya wajila alama dina meno andina yele o kan sisa kanu wanya alamu kera ako ni ko kekera wala na to kela sababu di nan bolo ni nawalla nan bolo ni tumaro mu'mini walla nan bolo ni tumaro halala ni nawalla nan bolo ni tumaro tilembagante walla nan bolo ni tumaro ayla nan bolo ni watiro tunu mu'minu kay soro amma kay sekori ani alombaliaka ana isanunya kay boro sabula adama de mo ali mo ro beto ibatono ibebli bara nyogo dola jula yakono ima dabo akama pew idnaful la bara nyogo do hake do ife ima dabo akama pew abadan ka trompe ala na fulo wari fe istiro ko make ad fili do be do ikun jula yaro ima dabo akama o fili lu o tunu mun men yi doniku ni wo yakan kila na fulo sanuman no ibolo ko ni ka jaka boko ani sanu yaki boro jaka bola ba na fulo nyini halala ro mu'mini ka bo ala ta bonyama ka bo ala la botumala idin nafasa basoro ala akole pinyara ko mina tayyibati ma kasabtum halala nan fulo ika nan fulo men nyini halala ro telendo ala saguna ciya kan ka bo kadi alama ina nan fulo nyini na halala ro ka soro telendo ibana ka bo ko me ala ka ko ika konte bo ko ma ala ka konte bonya men nyini fe jaka quantité me aro ko bo atunyaka imala ni to ado o ya flanan asabana ala koko kadi mo tegi men doro kele mai ka do doma no kere di na fasa basoro ala afoloma adi sanuya kibo o juru musul do menu ki soro ila na fulo nyini wati ma dabo akama aflana abila na fulo garanti ila na fulo te banko kita asabana ni sara argina yima konona ala ka nile la hidi tajaka bolaye kana fulo sanuma ni ne aluma kansa jaka bola ala mo kera ala kon ko tuna alqur'ana kelen kono ako falladhina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabirun suratul hadid bade billahi kunata ay jamfatu tuma bade nanya ala la kuma bola yayi korotitu ala sebena kuma bana iba ma dole ko liman ya jonu ko menu liman yara menu keda mu'minini menu jogo nyara ka ala bato lawka ako kila fi mantonu ya albisa ako falladhina amanu imantum menu keda mu'minini minkum kabo aydo kelu ni musulu wanfaqu lahum ajrun kabirun ay banala kanam alaka menu ke hardiye batiri kanam bolo dey mamen tili jakaboma ay ko jakabo ko di alama aka ko ye kay kanatiga ma ko kay ye dunyaro may sarabo ko sarabe ro bele sigini kay ma kono no ye arjinadi ko no wayani ali alamu kira أقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليه وما ربك بظلام للعبيد وأصلي وأسلم على سيد خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وسلم تسليما وتمنين كوفي بدل أن يفهمون كافو الله تعالى أي أبرجاك كني على جنة لمن يجونو تلمبغال تلو نقول سنوما يلمبغال كي يجاك بو أيلا نقول سنوما ولو كو كادي على علامة ni alaka nafolo dima bade ikana siga feu ala la fonitria le melak se ya te koy mo ni ye jula ya la ikana nafolo soro ado ibake jula ya qualité sugusula i ko ni nya ini nyogo shaman bali la jula ya wala ni keli di nya ni ke shaman la jula ya wala ni musoli di nya ni muso shaman la kan sugo fere la mais kan sugo fere baga be make nafolo tigi di feu oro e men kan nafolo basoro itaro ikana siga feu ala le kala fonitria nya tile la
no te na ka soro fen sugu wo fere ko wole laada di ni mo ka fen ni fen sugu wo fere le mo kala na politiki di ko wole laada di mo fen sugu wo fere la bioro be ka dere ka na politiki di meni kayo be makadi ala le ay menu kera bi ado ayya lon ka ko ala le ina da ayda ka ala kun triya nyati ayda urayo famu soro uroni ala ka ni kalida ya boka di ama ni ma dama abena tata ale tata to jiro ate to taro wana nara tata oro ale le ka adima adwa beda bulu wa ita jira ki te fere ke ala na ma ko sumra beta ali ko ki iwana barajoga do ni do te killa na fulo do na bulo kama sorola ubi adi ko ko marsanditi na to na beto ni accident adi ko rol ma adi ko tawraji walima adi kiliyan kumboy ka ila ferun kwala ni ti kunye meyi kwani ti no beta ta nyama idi ta be ko ta ita be di balay kunye idi to dépenser bona ro pour video be ni ka ala ni to iniro aba mina ta te to jiro ate to taro oro kan te ala ni dilama ala mo kera ako inna allaha tayyib la yaqbal illa tayyib ako nanyen na fulo jaka bola kale ala ta sanu nanga na ko ida mani asanu mante wole halala na fulo dina fulo men ni la teleka oroka famunda ma ala mo kera o temini ko fe bade jaka kuma jaka bonda ka shi ko nga fay nyamma jaka e na fulo muro aye tene sumando aye begando ma sofo jaka nyini mitiro ka nyini baro ka nyini sagaro me jaka te suro jaka te nyogomero te asafurlay anyini nyogomero jaka te suro jaka te jondo pen flaw ko ite jaka bola alaba jondi mal ni la jonga jom milliard bo jonte jaka bola alaba sodi mal ni la soka so million bo so te jaka bola alama jaka nyini wiro bo sene sumanu sa sene sumani mu tawa jaka bola koni alu mazayibulu majabu tigiluka soli ke ka na ay malbulo do ko sene sumanu men ye wuyula iko wuse iko ku iko je ko wite jaka bola koni imam abu hanifa rahimahumullah ajma'in imam abu hanifa alele ka koro ana mazahibul arba imamun bedi abe koro e alele wolo tika koro e betadi ale bena tema ko sebe kiti woro ale ko sene suman femfe ni jonka sene na sabatirima kate jaka bo kantitema kika ne ka jaka ko sabula kala ko le qur'anala ako يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من الطيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض أكو أيلا نقولون جاكا والو مؤمنون أنا أي كسمنو سنة نين سونا كنا إنك كافرين أي كابو كلورو أكو أبترين كابو كلورو كنا سبتيريما إكا بومباس رومن سنة جاكا بو حكما تيكا نكوبا جاكا بو ورو عليه بنا سيما كوشبه سبلا كدلو ولي بلو ترى القرآن آية لا إتنا ونيوني لا جو من نكما لا yor kiti ronoro oro ka pamuda ma ala mo kera oro anu fanfa yam badi pourque ka de kutuba watima amanja me ajete na fasoro la ala ni ka mafele anu barate senake ma worodi wa bega ma jamana te bega tigi site anu fe amena bega tigi jaga ko ma ne kon malo ma baro fene me mola senake ma woro fele te anu baraye namfulo muguma jamana leji kadamina sanungule masa kana te woli muguma wole kama amana kutuba nyati wo parti la bi ka kuma woka wala sa kutuba wati ni ala suru jana na fasoro wala ono fe do bade na polo ni ala ka dima ni ba jakabo kila tillo alayhi salatu wassalam ana wodi quantité ana wodi qualité ni tunte wodi so ni tunte na polo mugo tumba ke jakabo la akonde kere mine la sanu nema sanu garamu bisege ani lolu ni na polo hakan ko go akera sanu yere diba walma akera na fulo mudi ko a valeur di wo son ko boba daga tara calculer la ka bo wolero oro ali bisa bara ni yebor la la wolefe ni na fulo yibolo ibe sanu gram ni dama yininka a sanu man gramu ye joldi no borinyana iba calculer na san ni sanu yere libolo iba calculer ela sanu ka gram bi segini lolu boba walma tamino lawa wala mo bowa yo fa musoro folo ni kaya ko bo wal ma seminola wal man na folo mu libolo ikila na folo mu calculer a wadi valeur temini sanu gram bi segini lolu songola
ibra sambo yaro julayala ala ba nyini fe na ka soro iye julayala la ni te julayala sambo te kalikile la oro mais ni ye julayala ibra sambo yaro julayala sisa ala ba nyini fe kiya jakabo o sanu gram bi segini lolu sanu gram bi segini lolu gramon flale o jakadi sariya tigi ko gram fla bi lolu oro o gram fla e wole prix tala ko calculer ko biba gram bi segin gram lolu songo calculer ko ta gram fla songo ido ko ala ni lolu wole kan kadi alama mo segin doro kele ma ngata me madana yeni ni imo nyaay do bade ila nan folo mugu meyi bolo million kele wa mwan lolu le bena o jakama ni mo nyaay do bade ila nan folo mugu meyi bolo ya be calculer ka marchandise calculer a be farani nyonka o sonko iye mantinta ya diviser par 40 iya ro tala sigi dia ma binani ni bisabani konondo kisalo di ala ko kabro tuibulo aso sarakele ti ko dale ala makale ni lori kila na folo jaka lori bade foni men ki banka no te be koni ni agonya saban dorokele akalikile nya saban dorokele be do famundo oro ka famunda ma ala mo kera oro ni ko kalikile ka ala ni wo baro do ala ko ka di mo jonuma wa qala ta'ala فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير وقال تعالى إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم سورة التوبة ni wara suratu tauba aya biworonana ibena kumani soroy bade ni ka jaka buila na kolodo ni ka mo tegini dotoy na to menu wala na ayeti kata ka di diana mo borema ima koke iya lo ka ko kima foike ini mo kanyama mo men ma so jaka bolala na kolodo tu o mo tegin foloma ala ko jaka babo ko innama sadaqati lil fuqara panya lo ka ko jaka kan ka di fantanye mo joni mo men tenkende abolo kende anya kende fate ado wa kekela ma harjele kabale don baya me ya bolo ato doni nola ahar ala soroke note akunko bola nisigile fantani mo men sen kenda bolo kenda nya kenda hakili kende wa kekela me aharjele kabale wi ala la tegedi ate soro le kela ala soro ta doni bola ere wo kalama o tigila kuro ko o e fantane di jaka kanka di wotigima akwa fulana wal masakin ani miskina yo mo joni de sebaratolu o de sebarato qualité joni de sebarato sugu ka ya dole fole bolo folo marodi a fulana wo de sebarato sugu joni namaralu nyafielu tabagate mo menuna jangoro to kurinu no bati bagate aida musokoroba menu mara mo wontanya chekoroba menu mara mo wontanya balo bagate aida inya beni ayma nunne miskina di woyle miskina ludi ala ko koni jaka bora ko akaganka di woyma asabana wala amilina alaiha nka fayenya mango kila kello moyle trela wala ka jaka la de o jaka la de la wi jaka barakela wolu wi be so jakaro ananina wal muallafati qulubuhum ani mo tubi sanguda mo men do sanye dinaro jotigi kura tubini chrétien tubini o kanga so jakaro ka ida la ka sunte kola ka barado tebena siafe ani nyogon sine ani nyogon demen siaro o kanga so jakaro ni jakala deda aloluna wa fir riqabi niki ibade sulama abara mine jonyaro ni jak adokanga kunka na fulo mena o tayere ku ni jakala deda kai kan ko kunka sabula ibade sulamali abra mine jonyaro a jonpa ko kata bla fana na fulo meni wotabulu ni ay ka jakala de kai kan ko nga jakaro wa fi riqabi ay ibade sulamado abra mine jonyaro nyawo ma ko ay di so kunga la jakaro wan a worona wala gharimina ani julun nindile mo mema el gharimin julun nindile mo mema ay ibade sulama me abara juluta akado demba ya balo dalefe wal ma akado bati dalefe wal ma ka bari sulama dole malotoy ka garanti ko kana malo ka doli lebuke ale ka garanti ta julu tara suma bara ta ale ma sa tarala ko ay ni jakala dera ko kakan ka so jakaro pour que kala julu wo tara abo o atiti wo lebuma ubi abara do kasola julu kodo
Flomali a deseni akanyana sarala ay kanko deliberate jakaro amugo worongulana wa fi sabilillah almaminu dawa kelalu ala dina de membagalu mu'minu okipeni misri sanunya na baraida kunun alla dina de membagale nundi kunun kakanga so jakaro wa ibn sabil an islama wa yaside adese bagato barana ansoro fi sabilillah moto karsa ya transport baradete jangoro ko tero gbela oro ila kumba ya tero gbela do ya tero gbela ila jibu tero gbela ila kende ya tero gbela adu ko ambali so mabra tese anya jema wa oro la soro wole ro gbela ala ka mo teli ni ne mada ko ka jaka di wima ni men ka jaka bo kanunu toy ya non ka ko ima penge wa ala bena ni kanila zakiralu oro amba jaka bo ka sa adla nunu ma ala bo kera ako ala na ni ne kala farido tan dia boya di anka min Allah kafara alala wallahu alimun hakim nanga jaka bo kadan jena moyma fale ala kallo nanga jaka bo ina de ba to li dafe ko to e ba wo goma ye ko to ni karsa ya ko adoma ala ko alimun kale ala ti woni kelo ika jaka bo ti ba dila atinyama kadi woto ni kawala ala ko alimun kale ala kalo ako ni kam ko trompe ka kenyara manga ngate nyamma ako ayala bana ko hakimun ako ika plan dope o koro kwake karamo ke ika plan dope kam ko trompe ala ko hakimun kale ala ka kitiloidi ika menke kale afa munaka temi ika oroka no yani aliye kan na bulo sarumanda ma kan sa bola bonya ma ala mo kera ala ko ni mo men ka jakala de na bulo la de aka na bulo di ayma jaka bo tuma sira ma so ka jaka bo ako fabashiruhum bi azabin alim ako kila ko we nyana ko jahannama tinin kay ma kono ako mbena ila bi jahannama taro ina ila na bulo ay nyadaluka kay bida nyaka jahannama kono ako mbe ay la na bulo ke ferdendi jahannama ta ferdendi ka ay ko passé ala kay kono passé ala kay kerelu passé ala abadan to ya la dande ila ajangata la ako wamba ila na fulo kana koronya ay kana ila na fulo robe ka ke sabadi kabla ay kana abai sako sao ka ba ay ki ay dabara sakulo kaluma kira ko nyale salatu wassalam ako ni sao ka jaga bobali tilla kiralu aba ki sinya kile ko sawa durula udimi mabwaka sao le korona mabla na kana ate bola kana le fefe danteula yana ma jankata ya abadan to ya le lumbaran no wuli bali ti ay maya qur'ana la alaka men ko ka men ye mo tromper la ko mo do yido jahannama ka bo tunya taro aya kara mo do la tema bade ika tegaro nga kara qur'ana li nyana ala ko le qur'ana la ni mo do le kebola jahannama jankata e abadi yale ate abada min jantala abadi yale billahi sarmadi yale na damine da dante ala ko le fanye qur'ana la kebola ama oroka famu da ma ala mo kera jaka bona kolo tanuma bomba ka ngar diala ala mo kera ala badi ama kan sa boko nyumala ala mo kera amba sa boko nyumala kan sa di ko nyumala ala mo kera ya rabbi ma sandala ni jomen terola ala la hiditite ala la hiditite la da dunya sara al akhirah sara wotigi do soro kan ala blawro ala mo kera men ga do nyine la bongono suma ko la kay la bongono suma ala mo kera men ga do nyine harje ko la harje salmanda nay ma ala mo kera ya rabbi ma sandala kan faso dia ka suma ala mo kera kanda yana fulo bumma dunya tijan kele ka da ma ala mo kera men ka do nyina ila ta proje ka ala nyina ila ka ya ko toro be ke kita ma ala mo kera ko dia ayira la ala mo kera men ka do nyina ila barako la kai la kan ila barade do ya khairan min talaro ko dai ma ala bro ala mo kera ka ala kai de ba de kai sutra kai la kan ro ala mo kera barate dem semen bolo kai so bara munan fa mala ida yere nay ay usrombal nay la demel no men ala mo diray ma amra nyina ala fe ya rabbi man san dala na biorobo ala kanam bonaro an misaju ala man fitirama ana dunya al-akhirah ka anganyaro ka wataro ala mo kera بحق ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله